ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯀꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯡꯂꯦꯜ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯖꯔꯛꯄ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯏꯌꯦꯛꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯅ ꯍꯧꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯣꯠꯁꯪꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯣꯠꯄꯨ ꯁꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯪꯕꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯂꯦꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯂꯦꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠꯁꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯨꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯠ ꯁꯥꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯡꯁꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯄꯣꯡ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯡꯁꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯡꯁꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯡꯕꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯝꯅꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯡꯁꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯅꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯂꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯐꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯂꯥꯠꯄꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯐꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯦꯆꯤꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯆꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯦꯆꯤꯃꯌꯨꯝ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯅꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯅꯕ ꯄꯥꯅꯕ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯅꯨꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯉꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯉꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯉꯝꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯉꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯄꯥꯉꯟ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯇꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯉꯟꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯀꯩꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯀꯩ ꯄꯥꯠꯄꯥꯟꯗ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯀꯩꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯈꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯡꯈꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯈꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯜꯄꯨꯕꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯊꯤꯡꯕꯗ ꯄꯜ ꯄꯥꯅꯩ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯜꯄꯨꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯥꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯥꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯈꯥꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯁꯥꯒꯩ
mapa machana khainai haibagi pangkhaijam yumnak kaukhibani pallujam yumnakti panthingduna lumme haibagi pallujam yumnak kaukhibani palembam yumnakti palbulemna chauna thole haibagi palembam yumnak kaukhibani paunam yumnakti pauna namduna phai aiduna paunam yumnak kaukhibani pebam yumnakti thocha peja bahai haibadagi pebam yumnak kaukhibani pungkraijam amasung pungkraijam haiduna khangnaba yumnakti ningthaugi punglatli haibagi pungkraijam amasung pungkraijam yumnak haina kaukhibani Pukalpam yumnakti mapu adu mapuk kangi noi haibadagi pukalpam yumnak kaukhibani pukrem amasung pukrem haiduna su khangnaba yumnakti pukhamda chak chabada lemle haibagi pukrem amasung pukrem yumnak haina kaukhibani pukhrambam yumnakti mapu adu pukhramba oi haibagi pukhrambam yumnak kaukhibani punam yumnakti mapubu masuna namki haibadagi punam yumnak kaukhibani puyam yumnakti ningthaugi lugu pukai langai panajabagi pukai jam yumnak kaukhibani puton jam yumnakti mapudu tole haibagi puton jam yumnak kaukhibani pukhulpam yumnakti ningthaugi pukaigi kunungda laye haibagi pukhulpam yumnak kaukhibani pukhrambam yumnakti mapuna pukhramba oi haibagi pukhrambam yumnak kaukhibani Puthem yumnakti lai puthiba sange haibagi puthem yumnak haina kaukhibani amuk khaminarasi na haibadi nagi nana hauba yumnak kaulukki nongthombam amasung nongthonbam haiduna su khangnaba yumnakti mapuna nongthonba pham oi haibagi nongthonbam yumnak kaukhibani nongthonbam irungbam yumnakti mapuna nongthonbasu oi yusu lunge haibagi nongthonbam irungbam kaukhibani nongmai kapam yumnakti khagem ningthaubu nongmai kapa tambi haibagi nongmai kapam yumnak kaukhibani nongmai them yumnakti nongmai chingdagi thengna kumlakle haibagi nongmai them yumnak kaukhibani nongjengbam yumnakti tadraba nongbu tahalli chuhalli haibagi nongjengbam yumnak haina kaukhibani nongchenbam yumnakti khaba salaina nong kokthai haibagi nongchenbam yumnak haina kaukhibani ningthaujam yumnakti ningthaugi I change haibagi ningthaujam yumnak haina kaukhibani nongpokpam yumnakti nongpoklamda maikeida tai haibagi nongpokpam yumnak haina kaukhibani ningthaucham yumnakti ningthaugi I changle haibagi ningthaucham yumnak ko haina kaukhibani ningombam yumnakti ningol yaimabigi maming lauduna ningombam yumnak haina kaukhibani ningthau khongjam yumnakti mapu ningthau khonggi maming lauduna ningthau khongjam yumnak haina kaukhibani ningthaubam yumnakti thaugal loina pambabu ningthaubam yumnak haina kauwe ningthau kapam yumnakti laikoi pungda
Kuman Ningthau Kurumba Karai Haibagi Ningthau Kapam Yimnak Aina Kaukibani Naurem Yimnakti Masa Adubu Lemdre Lehodre Haibagi Naurem Yimnak Aina Kaukibani Nauroibam Yimnakti Ningthaugi Macha Angangbu Loi Lawi Nauchen Nei Haibagi Nauroibam Yimnak Aina Kaukibani Namai Rakpam Yimnakti Ningthaugi Mamangda Moibung Mulaga Chen Kibabu Namai Laktuna Yanei Haibagi Namai Rakpam Yimnak Aina Kaukibani Lakambam Yimnakti Ningthaugi Naupam Pumbagi Thau Tawi Haibagi Nakambam Yimnak Aina Kaukibaya Nakon Sangbam Yimnakti Ningthaugi Machabu Sangna Halle Haibagi Nakon Sangbam Yimnak Aina Kaukibani Naukon Sangbam Yimnakti Ningthaugi Macha Puglaga Naukalle Haibagi Naukon Sangbam Yimnak Aina Kaukibani Namoyjam Yimnakti Mapu Namoygi Maming Lauduna Namoyjam Yimnak Aina Kaukibani Namoyjam Yimnakti Mapu Namoygi Nai Oinei Haibagi Namoyjam Yimnak Aina Kaukibani Namoy Rakpam Yimnakti Moibung Mulkibabu Namai Laktuna Yanei Ye Mapu Aduna Adugi Namai Rakpam Yimnak Aina Kaukibani Nahakpam Yimnakti Manadu Hakna Chawi Manadu Hakna Chawi Haibagi Nahakpam Yimnak Aina Kaukibani Nautham Yimnakti Ningthaugi Angangbu Thamnaba Nausum Sai Haibagi Nautham Yimnak Aina Kaukibani Nambam Yimnakti Masa Nali Haibagi Nambam Yimnak Aina Kaukibani Namram Yimnakti Potpu Bada Namata Purai Haibagi Namram Yimnak Aina Kaukibani Nakpok Hanbam Yimnakti Nakpok Khambagi Hanjaba Oi Haibagi Nakpok Hanbam Yimnak Aina Kaukibani Narumbam Yimnakti Magi Narumda Koina Yomle Lumme Haibagi Narumbam Yimnak Aina Kaukibani Narengbam Yimnakti Napi Lenglibasi Karino Haina Yengi Haibagi Narengbam Yimnak Aina Kaukibani Nauksekpam Yimnakti Marai adu Nauksek Male Haibagi Nauksekpam Yimnak Kaukibani Naudam Amasung Nauktam Haidnasu Khangnaba Yimnakti Angang Saba Tamme Haibagi Naudam Amasung Nauktam Yimnak Aina Kaukibani Nandaibam Yimnakti Mapuduna Taiva Nanbagi Mathau Tawi Haibagi Nandaibam Yimnak Aina Kaukibani Nakpak Khanbam Angom Hanbagi Kangluk Ningthauna Siraga Nakpak Khalle Haibagi Nakpak Khanbam Yimnak Kaukibani Nauksam Yimnak Ti Angang Macha Nawa Singa Samnai Haibagi Nausam Yimnak Kaukibani Nayang Lambu Mutum Tumban Hipkanba Lambu Adubuni Haibagi Nayang Lambu Mutum Aina Kaukibani Namai Rakpam Yimnak Khwairakpam Di Khwaigi Oiba Moibungbu Munduna Chatkibabu Tanaduna Namai Lakuna Yanei Haibagi Kaukibani Narumbam Yimnakti Nangi Narumda Koina Yomle Haibagi Narumbam Yimnak Kaukibani Nanbam Yimnakti
Masanali haibagi nanbam yimnak haina kaukibani Nauroijam yimnakti Ningthau machabu loi lawi Nauroi nei haibagi nauroijam yimnak haina kaukibani Naukan sangbam yimnakti Ningthaugi macha Poklaga naukalle shele haibagi naukan sangbam yimnak haina kaukibani Naukanbam yimnakti Ningthaugi machabu naukanbagi sinpangi haibagi naukanbam yimnak kaukibani Namujam yimnakti ngangkoi naramle ngangnaramle haibagi namujam yimnak kaukibani Nambujam yimnakti ngangkoi naramba adubu nampujam yimnak kaukibani Ninga chikpam yimnakti Mapu ninga chikpagi maming lauduna ninga chikpam yimnak kaukibani Nikchitpam yimnakti Maningna hanna chatle haibagi nikchitpam yimnak haina kaukhiya Nepram yimnakti Mapudu nene kaugi haibagi nepram yimnak haina kaukibani Nunglepam yimnakti Nunglen amasung nungthel laibu latli haibagi nunglepam yimnak kaukibani Numit laima sanggam yimnakti numit laima sange senai haibagi numit laima sangbam yimnak haina kaukibani Amuk khanginarasi chil haibadi chagi hauba kanglup yimnak sagai singi maramda Chongtham yimnakti hi mathakta Haduna purakpada chongtha haure haibagi chongtham yimnak kaukibani Chongtham santhong yimnakti santhongdagi pharakpa mayangna Maitayda chongchille haibagi chongtham santhong yimnak haina kaukibani Chonjonbam yimnak amasung chonchonbam haidnasu khangnaba yimnakti Chomchat kauba hai haibagi chonjonbam amasung chomchonbam yimnak haina kaukibani Chongtham ningthaujam kanglup Mitai maraka chongchillakpada ningthauja oikhi haibagi chongtham ningthaujam kanglup haina yimnak haina kaukibani Chirom yimnakti wa yamna ngangduna chirom tauba adudagi chirom yimnak haina kaukibani Jingkhubam yimnakti mapu jingkhubagi maming lauduna jingkhubam yimnak kaukibani Jingtham yimnakti mapuna lamjing purel oi haibagi jingtham yimnak kaukibani Jingkham yimnakti jingkhamda ahanba khunta khibagi jingkham yimnak haina kaukibani Jingkhom yimnakti lal chelaba singbu jingda punna khomjille haibagi jingkhom yimnak haina kaukibani Charoibam yimnakti lamgi charoina yimlakka saba adugi charoibam yimnakka haina kaukibani Charoibam yimnakti charoi pung latle haibagi charoibam yimnak haina kaukibani Chanambam yimnakti chanambu chaba hawe haibagi chanambam yimnak haina kaukhiya Chanam yimnakti ningthaugi mapot machai pumnamak chajum namme haibagi chanam yimnak haina kaukibani Chanambam amasung chanabam yimnak haibuna khangnaba yimnakti Mironduna purakpa michabu namduna macha oikhi haibagi chanambam amasung chanambam yimnak haina kaukibani Changambam yimnakti
mapu changambagi maming lauduna changambam yumnak haina kaukhibani chabungbam yumnakti angang chak inbada punna ille haibagi chabungbam yumnak haina kaukhibani chandam yumnakti ningthongna chale haibagi chandam yumnak haina kaukhibani chakpa phiyam yumnakti chakphi yamna sai haibagi chakpa phiyam yumnak haina kaukhibani charai mayum yumnakti charai kauba laibu latli haibagi charai mayum yumnak haina kaunakhibani chaka mayum mapu chaka bagi maming lauduna chaka mayum yumnak haina kaukhibani changam mayum yumnakti changam polang sai haibagi changam mayum yumnak haina kaukhibani chakpram yumnakti chakpa lai latpagi chakpram yumnak kaukhibani chakpa tabam manglem yumnakti chakpagi mangdagi lemna hingle haibagi chakpa tabam manglem yumnak haina kaukhibani chingangbam amasung chingkangbam yumnak hainasu khangnaba yumnakti machin kange haibagi chingangbam amasung chingkangbam yumnak haina kaukhibani chingjabam yumnakti chinggi laipak chai haiduna chingjabam yumnak haina kaukhibani chingakham yumnakti chinga sange haibagi chingakham yumnak haina kaukhibani chingsubam yumnakti chingdagi chingdagi chingsu ubu puraktuna suiye haibagi chingsubam yumnak kaukhibani chengleipam yumnakti chengeigi yumphamda laiye haibagi chengleipam yumnak kaukhibani chengleijam yumnakti chengbu leiduna wanduna chai haibagi chengleijam yumnak kaukhibani chungkham yumnakti landa chungpaiduna khame haibagi chungkham yumnak kaukhibani changning sembam yumnakti masak channinggum semi haibagi changning sembam yumnak kaukhibani changning hanbam yumnakti changning amas henbam haibnasu khangnaba yumnakti masak changninggum hele haibagi changning hanbam yumnak kaukhibani amuk khaminarasi til haibadi dana hauba yumnak kamruksinggi tokpam yumnakti ningthauda tokpa phaduna latle haibagi tokpam yumnak kaukhibani toijam yumnakti mapu toijam bagi maming lauduna toijam yumnak kaukhibani toibijam yumnakti leima narambadagi itoi toina kaire haibagi toibijam yumnak kaukhibani tonnapam yumnakti ngongthombamda tokna tinare haibagi tonnapam yumnak kaukhibani tonjam amasung toncham haiduna khangnaba yumnakti manaton chawi haiduna tonjam amasung toncham yumnak haina kaukhibani tongkhom yumnakti laipak tongna thonbabu khomjille haibagi tongkhom yumnak haina kaukhibani tongbram yumnakti laipak tongna thole haibagi tongbram yumnak haina kaukhibani tonambam yumnakti tongthok uthokpada tonali haibagi tonambam yumnak haina kaukhibani tonbam yumnakti machin manaugi atonbani haibagi tonbam yumnak haina kaukhibani tonthum yumnakti utonda tongkhattuna thumme haibagi tonthum yumnak kaukhibani
Takhel lambam yimnati Takhelgi lambu oye haibagi takhel lambam yimnak kaukibani Takhel mayum Takhel lagi lakuna lairare haibagi takhel mayum yimnak kaukibani Tilem yimnati Timel talangbada lemna tatki haibagi tilem yimnak haina kaukibani Taibungjam yimnati Atai puri hoe haibagi Taibungjam yimnak haina kaukibani Taimacham yimnati Ningthaugi samu Taipot semi haibagi Taimacham yimnak haina kaukibani Tayenjam amasung Takiyenjam haibungasu khangnaba yimnati Takien mapanda Laye haibagi tayenjam amasung takiyenjam yimnak haina kaukibani Tayujam yimnati Tayu lai lali haibagi tayujam yimnak haina kaukibani Taupom yimnati Aheibamda tange haibagi taupom yimnak haina kaukibani Taumom yimnati Mapu taumom bagi maming lauduna taumom yimnak haina kaukibani Taurem yimnati Isingda taubadagi lemhawi hinghawi haibagi taurem yimnak haina kaukibani Taijam naurem yimnati Mapu taijam bagi lemhauba angangni haibagi taijam naurem yimnak haina kaukibani Taibungjam warepam yimnati warep naduna atatai hidoe haibagi taibungjam warepam yimnak haina kaukibani Taubam yimnati aheibamda tange haibagi taubam yimnak haina kaukibani Taurambam yimnati Tangdunata laibabu thinge haibagi taurambam yimnak haina kaukibani Ingbijam amasung inbijam yimnak haibnasu khangnaba yimnati Leirongjamga tinana leiminabagi tingbijam amasung tinbijam yimnak haina kaukibani Taupokcham yimnati mai thaduna taupambisingbu Pokhai halle haibagi taupokcham yimnak haina kaukibani Taumem yimnati Taukhongda ingna laye haibagi taumem yimnak haina kaukibani Taumem laurembam yimnati Lona khaidokhraba lawadu Tau ngakta Oye haibagi taumem yimnak kaukibani Taurangbam yimnati Tau yamna langbabu Yanbabu taurangbam yimnak kauwe Taurem yimnati Ayang tau yale haibagi taurem yimnak haina kaukibani Taukham yimnati Ningthaugi tau yanbabu Khame haibagi taukham yimnak kaukibani Taumom yimnati Ningthaugi tau yale haibagi taumom yimnak haina kaukibani Tensubam yimnati Tensuba haibagi tensubam yimnak haina kaukibani Tentha inbam yimnati Tenthada lairui haibagi tentha inbam yimnak haina kaukibani Telem yimnati Ten kapa soire lemna chatkare haibagi telem yimnak haina kaukibani Tekcham yimnati Tekcha ahanbagi maming lauduna Tekcham yimnak haina kaukibani Tenbam yimnati Ten chaduna semduna lai haibagi tenbam yimnak haina kaukibani Tekcham kundongbam yimnati
ꯇꯦꯛꯆꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯣꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯦꯛꯆꯝ ꯈꯨꯟꯗꯣꯡꯕꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯨꯝ ꯀꯨ ꯁꯤꯗꯕ